Halo, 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 geser, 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 geser. Orang tua, labo kita ketelang nonton. Ya, katakan ada ingat lagi bagi kin. atas. Tutup jalan. Cepat sini. Iya, iya. Lagi bisa cepat. Baik, kamu. Tapi lo neru sebagian dari. Lagi, lagi. Kam si arah lebe ulang kam tedis. Jadi man bandu kam orang tua kami, tatah-tatah guna ngalo-ngalo seh kari ku pentas, nandangi seh kam bas pentas enda, ngisi kam kari ku kaus kemuhen. Terusken seh kam das kerina kam pemain tembung-tembung, jenari kari maka banci kari si mupui, guna kam kari istirahat. Menghadap kam kerina ku gerbang. Ya, jadi man bandu kam sedang kami, kuakap i bas si Kornelius nganggo seh das kerina tembung-tembungta guna banci istirahat, buatndu kerna bukuna kerna gendangta. Ia, ai man bandu si ngatur decak, udah kam kerina, karena kam pe banci istirahat, jawatan kerina. Kam kerina orang tua, bage pe kam kerina si pulung i jambur Desa Seberaya enda, ras sentabi aku man bapak, bage pe kerina jajaren generasi penerus Tembut-tembut. Jadi jenda sebelum kita masuk ku pengenalan atau mengenalkan mengenai cerita Tembut-tembut, kupetandaken lebe gelarku, gelarku Mikael Sembiring Depari. Jadi aku salah sada pemegang generasi Tembut-tembut, aku sebagai generasi kelima Tembut-tembut. Jadi masuk ku ceritana, mungkin bas tanah Karo enda tidak hanya Tembut-tembut yang berupa tarian topeng. Adi banci kari si nen, mungkin arah kuta si deban pe lit, darat nari pe kari si lit, lebih sering dikenal dengan gundala-gundala. Cuman, bagi kita, masyarakat awam, sering menyamakan antara Tembut-tembut dan gundala-gundala. Nah, jadi i jenda, selaku aku salah sada pemilik, jadi kukataken, adi ia i Seberaya ikataken Tembut-tembut. Kita beda dengan yang gundala-gundala di luar. Bedana i ja, baik itu cerita, bentuk topeng, dan daerah, dan masih banyak yang lainnya. Jadi sebelum kita masuk ke cerita, kupertegas bahwa topengta enda topeng Tembut-tembut. Bicara apa gia kam kari si memposting dan memasukkan itu ke media sosial, baik Instagram, Facebook, apapun itu, adi banci ban kena gelarna je Tembut-tembut, ula gundala-gundala. Enda pemindonku sebagai salah sada generasi, gelah ula kari keterusen, bagi agi-agita, anak-anakta kari salah mengartikan. Peserina kari kita ras gundala-gundala si bas i darat ras kuta si deban. Jadi sebelum kita masuk ke cerita, kupetandaken lebe setiap karakter dari pemain Tembut-tembut. I ja si pertama, enda ikataken Perik si Gurda-gurdi. Perik si Gurda-gurdi atau sering dipanggil dengan Tubinggang. Engkai maka Tubinggang, adi banci si nen, arah takalna, di bagian kepala itu seperti burung enggang, burung ranggong. Sedangkan tubi itu berasal dari bahasa Karo, moncong atau mulut. Berarti ia ikataken Tubinggang, moncong enggang. Enca kita masuk ku karakter selanjutna, Kikir Labang. Engkai maka ikataken Kikir Labang? Adi sipedateken secara ndeher, i bagian ipen e, ikikir. Jadi nai kita kalak Karo, perpan belau, lenga lit sikataken sendah bagi ia, sikat gigi kai segala macam, ikikir me nai ipenta. Jadi i bas ikikir ipenta enda, adi nai dipercaya, orang yang mengkikir gigi, mengukir gigi, makin unik, makin memiliki kesaktian. Jadi, i bas topeng enda, adi siperhatiken ka secara dekat, ia ngenca sada-sadana topeng si la lit lubang igungna. Ia ngenca salah sadana topeng yang tidak mempunyai lubang hidung. Adi siperhatiken secara dekat. Enca i arah semua bentuk topeng, dia memiliki bentuk kepala yang lebih kecil daripada yang lain. Ia me si mbedaken salah sada orang yang sakti pada zaman dulu. E maka kita masuk ku karakter selanjutna, si nguda-nguda. Si nguda-nguda. Biasana igelari Nimaisa beru Sembiring Milala. Nimaisa beru Sembiring Milala. Jadi i ja Nimaisa enda salah sada diberu si tading bas desa Seberaya nai, si seh kal jilaina, seh kal jilaina. Enca kita masuk ku karakter selanjutna, pemeran selanjutna. Em karakter anak perana. Igelari Piherta Sembiring Depari. Piherta Sembiring Depari. Jadi, i ja Piherta enda salah sada anak perana bas desa Seberaya si ngena atena beru Sembiring Milala. Oke, kita selanjut. Karakter terakhir, karakter panglima. Adi gelarna Kimit Sin, jadi ia salah sada kalak Keling, kalak Benggali. Kalak Benggali. Jadi setelah kita masuk pengenalan karakter, jadi kita masuk ku ceritana. I ja i bas cerita Tembut-tembut, diambil dari kisah nyata perkawinan semarga antara marga Sembiring di Desa Seberaya. Jadi ceritana nai, lit sada anak perana, enda ndai si kukataken ndai anak perana, ngena atena sada si nguda-nguda bas Desa Seberaya. Jadi saking ngena atena, ideher-deherina lalap si diberu enda. Jadi, i bas ia ndeheri enda, itehna me bahwa si nguda-nguda enda ndai, si nimesa ndai beru Sembiring Milala, sedangkan ia beru Sembiring Depari. I ja kita i bas kalak Karo enda, perkawinan semarga itu dilarang. Jadi, i bas perkawinan semarga si la banci bas kita kalak Karo, reh me si dilaki enda, dia rela membohongi marganya. La ikatakenna ia marga Sembiring Depari, gelah banci deherina si nimesa ndai, si nguda-nguda ndai. Singkat cerita, pendekatan-pendekatan, adi zaman si gundari kita anak perana si nguda-nguda, PDKT na kin. Jadi, i bas masa PDKT, si nguda-nguda ndai ka pe turah ka ukurna man si anak perana ndai. E maka, erkite-kiteken si Kiker Labang enda kalak pintar, kalak sakti, ia itehna bahwa antara hubungan kalak enda lit si la mejile. Jadi ikatakenna, isinget-singetina anak perana enda, si ilakukenndu enda la mejile. Sebab kai? Kam melanggar aturen adat. Enggo isinget-singetina, isinget-singetina, jadi itembut-tembutina me. Itembut-tembutina, tembut-tembut dan sikataken mbiar-mbiari, tapi dalam hal baik. Adi nai rusur sibegi, ula kam gutul nakku, kupekpek kam kari salukat e, banci kam jadi kera. Me bage, jadi, salah sada kata nembut-nembuti, mbiar-mbiari, guna hal yang baik, gelah ula ilakuken, gelah ula ijalanken. Singkat cerita, ikataken Kiker Labang enda me, adi kin ate kena ersada, ate kin kena erjabu, ban kena me sebuah ritual. Ritual, i ja i bas ritual enda ipanggil semua orang-orang pintar zaman dulu guna membuang sial. Sebab kai? Adi ilakuken pernikahan semarga enda, tujuh keturunan dari mereka akan hancur. La mejile pergeluhna. Jadi idilo kalak pintar, idilo kalak pintar. Jadi ban enggo tersebar kal bage ceritana i bas kejilen nimesa enda seh ku kerajaan Aceh. Ku kerajaan Aceh. Jadi lit me salah sada juak-juak atau anak buah dari Raja Aceh nuruh sada anak buahna, em Tubinggang atau Perik Sigurda Gurdi, untuk menjelma menjadi Perik Sigurda Gurdi untuk memantau tuhu nge ndia lit si nguda-nguda bas Desa Seberaya si mejile kal rupana. E maka laus me Perik Sigurda Gurdi ku Desa Seberaya. Jadi setiap hari dipantau, dipantau-pantau arah bukit antara Seberaya ras Sukanalu, jadi sanga lit bukit je. Jadi je me rusur inehenina si nguda-nguda enda. Jadi enggo piga-piga wari ia bas Desa Seberaya, balik me ia ku Aceh. Ikatakenna ku rajana, "Tuhu raja, bahwa lit si nguda-nguda mejile kal rupana i Desa Seberaya. Tapi raja, lit ate kalak ah erban acara, erkiteken lit melanggar aturan adat, emkap ia perkawinan semarga. Adi bage, tangkau si nguda-nguda enda," nina raja man juak-juakna enda. Jadi, i bas Perik Sigurda Gurdi enda nangko si nguda-nguda e atena, ider-derina, ider-derina lalap, itatapna ku arah bukit-bukit ah ndai. Enca reh ka Kiker Labang, ikatakenna ka man kerina kalak enda, lit si la mehuli i bas dalam waktu dekat, sebab ietehna bahwa niat perik enda la mejile. E maka suatu ketika, jumpa me si nguda-nguda ras Perik Sigurda Gurdi. I bas ia jumpa enda, der-derina mejile ka akapna rupa si perik enda, terkuitna me ikurna. I ja adi terkuit ikur Perik Sigurda Gurdi enda, bicara naktak satu bulu, bicara satu bulu jatuh dari badannya, ia manai jadi, manai banci kembali menjadi manusia. Sebab i je kekuatenna. Jadi ikuit-kuit si nguda-nguda enda, ikuit-kuit si nguda enda, la arapna naktak banna sada buluna. Jadi i bas bagenda, merawa me Perik Sigurda Gurdi enda. Merawa ia, jadi secara kasar, itangkona atena perik enda. Itangkona, tapi anak perana ras kiker labang menghalangi, selalu menghalangi, selalu menghalangi, gelah ula itangkona si nguda-nguda ndai. Erkite-kiteken perik si gurda-gurdi ndai memiliki kesaktian yang kuat, la me kalak enda ndai ngasup. Ma kalak enda ngasup, idilona me sada dan sikataken panglima ndai, sikataken ndai panglima, i ja panglima enda memiliki kesaktian yang kuat. Ia memiliki ilmu bela diri. Jadi idilona me panglima ndai guna naluken perik si gurda-gurdina ndai. Jadi singkat cerita, rubatilah kalak enda ndai, adu kesaktianlah ningen, e maka talu nge perik si gurda-gurdina ndai. Jadi, mungkin ena cerita singkat si banci kukataken, sebetulna cerita tembut-tembut enda enggo melala versina. Baik itu cerita kerajaan, perkawinan semarga, pokokna melala lah bage. Cuman, i ja kari lit ka kesempatanta si lain untuk menceritakan tembut-tembut, ya, banci ka kari siaturken ka. Cuman, ena ndai kupertegas, enda tembut-tembut diangkat dari kisah nyata perkawinan semarga, marga Sembiring di Desa Seberaya. Jadi, enda me kata arah aku, bicara lit ndai salah-salah kata i bas aku, e mindo maaf aku, aku pe erlajar denga, sebab Bapak pe erkite-kiteken kurang nge sehatna maka aku menggantikan Bapak. Jadi, enda me kata arah aku, jadi sisaksiken penampilan tembut-tembut. Man panitia, bujur. Tepuk tangan kita lebe si meriah kerina ya. Ya, sentabi dingen mehamat i bas si ja enggo erdalan kerna aron. Coba dage sampatindu kerna panitia, sideakken keriahen ukurndu, tandana kam ikut mendukung. Bawa. Ya, tepuk tangan kita kerina si meriahna. Ya, jadi bas gelar panitia, enda me salah sada kerna permainenna, lebih kurangna radu ras kita siajaren, janah pe ntah kita reh kerna man kerna pengurus kerna tembut-tembut sebere enda.